Рӕвдауӕндӕттӕ, спортивон комплекстӕ, поликлиникӕтӕ ӕмӕ фӕзтӕ. Тускъаты Таймураз радон хатт сбӕрӕг кодта, социалон нысаниуӕг цы объекттӕн ис, уыдоны арӕзтад. Бабӕрӕг кодта Ӕрӕфы, Дыгуры ӕмӕ Ӕрыдоны районы арӕзтадон фӕзтӕ. Куыстыты бынӕтты фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуынц ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Нырыккон спортивон комплекс сабитӕн уавӕртӕ дзы сараздзысты уӕгъдибар хъӕбысхӕст, бокс, баскетбол, футбол ӕмӕ къуххӕстӕй архайынӕн. Бӕстыхай аразын райдыдтой ацы аз июны. Планмӕ гӕсгӕ объект хъуамӕ цӕттӕ уыдаид ӕртӕ азмӕ, фӕлӕ сӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компаниимӕ баныхас кодтой дыууӕ азмӕ баххӕст кӕнын. Ӕйаргъ ӕй 200 миллион сомӕй фулдӕр. Конд цӕуй Министерство сельского хозяйства уой программӕмӕ гӕсгӕ ма ачи анзӕй райдӕдтан кӕнун, иннӕ анзӕй федӕни фӕууодзиан ибӕл куст. Хуӕрзӕрдӕгӕй мӕнӕ ачи спортивон комплекс нӕ кӕстӕр фӕлтӕрбӕл фӕббӕрӕг уодзӕй, цӕмӕй се нӕнездзийнади гъуддаг дӕр фӕхъхъаурӕгиндӕр уа, удта сӕмӕ спорти дӕр устурдӕр ӕнтӕстдзийнӕдтӕ сӕ къохи ӕфтуйа, уомӕ гӕсгӕ. Цыколайы ӕртыккӕгӕм скъолайы спортивон залы бындурон цалцӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Хъуамӕ ма пъолыл сӕрмагонд нысӕнттӕ скӕной. Залы баивтой ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр, сывӕллӕттӕн сифтонг кодтой дзаумӕттӕ ивӕн ӕмӕ хинайӕн уӕттӕ. Фарон райдыдтой хъӕуы Уӕлахизы фӕз аразын. Куыстытӕ адих кодтой дыууӕ къӕпхӕныл. Бынаты фӕзуат у дыууӕ гектары, ныридӕгӕн дзы сӕвӕрдтой хъазӕн ӕмӕ спортивон фӕзтӕ, бандӕттӕ. Сифтонг кодтой къахвӕндӕгтӕ. Дарддӕр ма дзы фӕзындзӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты бюсттӕ дӕр. Фӕз цӕттӕ уыдзӕн октябры. Дарддӕр хӕццӕ кӕны Ӕрӕфы районы рынчындоны поликлиникӕйы цалцӕг дӕр. Майӕ нырмӕ бантыст баивын бӕстыхайы сӕр ӕмӕ коммуникацитӕ. Ныртӕккӕ кӕнынц мидӕггаг куыстытӕ. Пъланӕй фӕкъуылымпы сты, арӕзтадон ӕрмӕджытӕ кӕй фӕзынаргъ сты, уый аххосӕй. Куыстытӕ хӕстгӕнӕг компанийы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕстӕгдӕр цыппар къуырийы объект уыдзӕн цӕттӕ. Дигорайы та цӕуы сывӕллӕтты поликлиникӕйы бындурон цалцӕг. Пъланмӕ гӕсгӕ куыстытӕ хъуамӕ фӕуой декабры. Апрели кӕрони ниммухур кодтан контракт. Майи праздникти фӕсте косун райдӕдтан. Нурми уӕнгӕ скодтан тугуртӕ, кровля, дони гъуддӕгтӕ, электричестви гъуддӕгтӕ. Нур ба райдӕдтан цалцӕг кӕнун медӕггӕй куститӕ кай, хеуони Пъланмӕ гӕсгӕ цӕуӕн куд дзубандигонд адтӕй, уотӕ хцай фӕрӕзнӕй къулумпи не ййафӕн. Федта Тускъаты Таймураз Ӕрыдоны спортивон комплексы арӕзтад куыд цӕуы, уый дӕр. Кусын ыл райдыдтой ивгъуыд аз мартъийы. Ныр цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ. Объекты проектон-сметон гӕххӕттытӕ цӕуынц экспертизӕ дыккаг хатт, бӕрӕг кӕнынц куыстыты аргъ ногӕй. Декабры комплекс хъуамӕ йӕ дуӕрттӕ байгом кӕна. Все это пришлось исправлять, откорректировать смету, и для продолжения работ нам необходимо получить повторную достоверность сметной документации. Мы сейчас на этапе только зашли в экспертизу. Ориентировочно экспертиза у нас будет продолжаться в районе двух недель. Ӕрыдоны аграрон-технологон колледж райста федералон проектмӕ гӕсгӕ грант. 39 милуан сомӕй балхӕдтой ног кусӕнгӕрзтӕ. Ифтонг дзы кӕнынц ахуыргӕнӕндоны ӕрмадзтӕ. Хуыйджытӕ, ӕфсӕнӕндадзджытӕ ӕмӕ хъӕдӕрмӕгимӕ кусыныл чи ахуыр кӕны, уыдон ныр сӕ дӕсныйӕдтыл кусдзысты нырыккон уавӕрты. Здесь уже практически все готово. То есть оборудование все поставлено. В течение буквально нескольких дней. Это тоже по федеральному проекту «Молодые профессионалы»? Да, да, да. Из 39 миллионов будут взять? Да, да. Цалдӕр объектыл куыстытӕ фӕткӕй фӕфӕстиат сты Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ. Хъӕуы сӕм сӕрмагонд цӕстдард, цӕмӕй рӕстӕгмӕ сцӕттӕ уой. Ке фӕйдтан, уомӕ гӕсгӕ дзӕунӕн гъезуй куст фӕццурддӕр ӕй, ма ӕвӕджи дууӕртӕ къуӕрей фӕсте мӕнӕ ке туххӕн загътон, ечи объекттӕ конд ӕрцӕудзӕнцӕ. Фал ма анзи кӕронмӕ рӕстӕг ес ма ма уӕхӕн объекттӕ, кӕцитими еумикъи фӕстегӕй байзадан, уӕхӕнттӕ ма ес. Ма анзи кӕронмӕ республики хецауадӕ дӕр, районти хецауадӕ дӕр гъӕуама еумӕ косонцӕ, цӕмӕй ечи гъуддӕгтӕ исраст кӕнонцӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.